labangso ajaimek pi apotsi phat nangkok ma labangso than ponpe aphrang pini ladak ingni pon rapet neli pachini pon ingtung. Lapu nelitum kedo alangli ke Karbi Lo Charli Asong Tiripi along kongchunbang akehai Sar Biswajyoti Teron alangli henlo. Lapen ke pu la nelitum kedo labang ke Diphu District Committee along Vice President akehai Sar Paul Terang alangli henlo. Lapen ke pu neli lapu asai snat kedo alangli amen lake Birsing Kro, Karbi Anglong West District Committee along Assistant General Secretary alangli henlo. Kardom. Lapen pu nelitum kedo dolang alangli ke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee along Education Secretary alangli men Mohesh Teron alangli henlo. Si pini labangso ajaimek kephat pon nangkok athepi alam abang ke lake nelitum Tiripi along kongchunbang akehai Sar Biswajyoti Teron alangli ahin pensi than ponpo. To tangte kechengsi nangtum nelitum achupha ateng pen nangtum kevang apot nangtum kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri kardom sejirlo. Si ilitum pini labangso nangtum aphan chupha nangkok athe abang ke jasemet pet abang ke lalo. Je ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong la district hini ilitum Karbi alongri arlo tema. Jasemet pet abang ke ilitum theklong longlo je non apor Karbi jasemet lo thanbang atum Venture School pen chenglok TET teachers atum an aphan bainong pini arni an ta piponpedet labang ke ilitum aphan ke isi pinrem meme labangso angdeng an phinang lerok. Si pini la phi labangso nangtum pherangke amei apha pen nelitum jasemet labangso birta Karbi Anglong arat atok anu kedo-an atum aphan pachini ingtung lapu helo. Je non ilitum Venture School teachers atum aphan asonthot asonson ningkan isi soselo pini bainong pi-un-edet. La-an chot ta kali. TET ke-undun mate TET teachers atum aphan sitame pini chiklo jon krepho mate 15 months soselo bainong pipedet. Si ahokpet alam nung sujit hana pulo tangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke quality education kevanji pu labangso kemang abang ke kapachetak ke lake non hepen kalilo. Ilitum kadokave ta chini. Si quality education kevanji pu amen pen jasemet thanbang atum aphan lapu-an aduk kanghoi abang ke lake ilitum ke Karbi Lo Charli Asong pen than kuru atum helo. Ilitum kadokave ta chini. Sitame la than kuru atum aphan si pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abang ke asap ta kanghon kangjinso abang piponpedet mate pajirponpedet abang ke lake ilitum pen abang ke lake sodak pen pinrem. Pini nangtum theklonglo tahai je Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pusitame ahin ahin ahormu jasemet porivartan pu labangso slogan abang ke rong along le damnon, rup along le damnon sitame chethan damkong ati mate cheparo ka-ir arat je porivartan Karbi Anglong ta kachelar thipiklo, non ke aphrang phun kalilo pu ilitum aphan mate rat athengno sitame ningjever pi. Sitame ahokpet pulo tangte non ason nangtum pini labangso amei along phi nangtum ta chinilo je pini lo kethan vekvek atum jongsi pini aningkan ningkan bainong longle pulo tangte lahai porivartan lo ma. Pini TET teachers atum aphan sitame SIU pen kechenglok kaprek kaprek akesung atum chetonglo. Pini labangso akesung apot Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso responsible enlo ma. Lasi nelitum pu ingtung je non mat la Karbi Anglong kedo a council atum ke lake irresponsible pusi neli jongtung. Pi apot ma pulo tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council along kedo arpu kedo dong CEM EM atum ke arpu aphan ke lake lam jongjong si peman do arpu cheklem kedetlo pusi neli jongdam ingtung. Pini konane ke lilik katora dokok sitame alangtum si arpu lo. Kapachun pondetji aphan ke alangtum si arpu lo. Sitame pini pa-an aduk kanghoi abang ke ilitum ning dolo. Pinpur dam me kedamtang arni sitame ilitum akorte karlitang Glinson Dera sitame inut athanbang lo. Si alangli kopine konane akopai kelangno pen alangli lapuson angdeng an chematha nangkok ta lata ison pen pudam pulo tangte lake pinrem pon memelo. Athema inut athanbang akai along pulo tangte ahem doji, aso doji, asu doji, akorte doji. Sitame alangtum aphan labangso ani-om kapechoji pu labangso ajakong pulo tangte alangtum ta si bainong si alangtum ta kaita cheton dingji. Seta pini aningkan ningkan si pibon pedet pulo tangte lake. Pini halaso ilitum akorte karlitang Glinson Dera apran dam nangkoklo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso adai che-en unji ma, dak de. Nelitum labang arju meme riti. Lasi lapuson irresponsible council aphan nangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu tame itum hok ingtungte lake. Lake state government pen nangkaparting mate isi ATM asonsi dak nangmandet. Halatum state government pen atum ning kehanglo pulote dak pen san ponchong pu pini pondet, lason si non abang ke theklonglo. Setame Karbi Anglong akhei along kesung keboi abang kapachundetji pu labangso kemang abang ke avedetlo. To lason si nangmandet. Lapen dothulang venture school teachers atum setame non anke lapu pen ta neli ningjelo je chiklo jon 15 ke bainong longle pinsi alangtum tame dedicatedly ahem ari che-o pensi osomar lo thek nangji pu labangso kachepaduk khrup. Pu setame ilitum theklonglo, setame bainong kepiji alam amatsi pini anta klangklelang. Lake ning duk me. Seta pini konane konane kopine arong ajir along pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council abang ke kedun chethor chethorji. Setame pini isi rong rup arlo school amohor, ahokpet school amohor abang ke koson ma kopi ma pu ke lahai hui ka-inspection ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen department aphan ta pini chotoi ne chotoi ne along ta honthe meme angdeng si dokok. Lasi lapen isi alam kaningje do do je CM akehai pupu je Assam along, Assam angkangpi along abang ke kopilo ma venture school an abang ke inghap cheklo pu ta alangli ningjeje nangtum arjulonglo. Amat Karbi Anglong aphan abang ke kopilo ma, konane kopine atangka si ka-manage si venture school atum aphan abang ke bainong kepipi pusi pu. Tangte neli nangtum akehai Tuliram Ronghang aphan setame labangso alam arju ingtungje, alanglitum jongsi ko-anset pini venture bainong kepiji ajakong aveset pulotangte pini kopi pulo arnivang ta konane konane arong arlo pen la venture school so ka-approve abang pi pulote pini anta ingtontedet ke. Pi pulo arnivang mate approval piponver ke. Jongsi alangtum KAAC along si ajakong ave pulotangte labangso approval abang ta ingtonkok nangpo. Pi pulo pini arnivang ta SI office along ke akimi labangso school kangpu labangso a-list abang ke kaita buiblak pi pulo. Lasi labang arju ingtung, lake isi political labangso ale aphan ma. Je rat atum pe vang nang, kechok ne kechokche tame thang lang ave setame ilitum ke school abang ke ingpu ponpo pu tong latum kamatha ma. Ma mate bainong pipi setame paklem aling paklem nang pu tong latum kamatha ma. Labang ke ilitum aphan ning duk meme lapen kopai lang non songsi nangmandet. Lasi kapajutsi abang ke lalo, je nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pachini abang ke lahelo, je tongsekot mate prapjin pen venture school teachers lapen TET teachers atum aphan salary jongsi pithekthe mate bainong jongsi pithekthe pulotangte labang ke kevangjilang arni abang ke Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lake council athengno setame arjap tak chesong nangkokji. Labang ke pini nangtum atheng si neli nangpachini dak labang ke. Athema pi pulo ma, Karbi akhei along ariso ejang atum helo penap kevangjilang, khei anokbe anokbe pu mar nangchemanji atum lo, alangtum a-life, alangtum akai pen Karbi Anglong Autonomous Council atum jui-i nangne. Labang ke neli nangtum aphan nangchongdun dak. Chok ma. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.